Hallelujah. Menseng mwahu, menseng kaselehlie, kalahngan en Koht pwehki esingek en mour oh mahkpen dipatail kan, sapwellime limpoak me kin kapwilipwilong kitail rahn koaros, ansou koaros, duwen kesempwal en kitail en mwahngih me Kauno pekipeki kitail. Kauno ketikihong kitail Ngehn Sarawi. Kauno men kitail en audaudki Ngehn Sarawi me ketikihdo, e pwoula pwehn ketikihdo pwe kitail en audaudkihda, pwe kitail en wie momour pohn sampah wet, mouren souleng me pweida. Me kupwuren Koht, pweida sohte mihmi ni mwohni ape. Pweida mihmi ni kapkapwaiada kupwuren Koht pohn sampah wet. Pweida mihmi ni kakaun doadoahk en tepel nan atail mour. Pwe ih me Sises wiahiong kitail, e sohte pwoula pwe kitail en ale mahkpen dipatail kan. E kapwurehiong kitail kahrepen komwi oh ngehi ah kapikipikda. Okay, Genesis kadehdehiong kitail kahrepen atail kapikipikda, kitail en apwahpwalih oh kakaun sapwellimen Koht kapikipik. Okay? So, lesson scripture me I koasokoasoia aio, I koasoia Keieun Korint 2:10 lel 12, Keieun Korint 6:17, oh I laskihla Tesalonika 5:16, 17, 18, 19. Rahnwet I pahn pwukadahte ehu kapatahiong, Ipru 12 pahn kapatahiong dahme share aio ahpw I kamehlele me kesempwal. Mahsen en Koht koaros kesempwal. A dahme I ndahki kesempwal, kaudiahl ape, eh? Ia, Keieun Tesalonika 5:16, 17, 18 koasokoasoia kitail en pereperen ansou koaros. Be joyful always. En poadidi en kapakap ansou koaros. Nda poadidi en kapakap pil ansou koaros. Prayer, pray without ceasing. Kumwail kasapahl kalahngan ong Koht ni mehkoaros. Pwe iei met me Koht kin ketin kupwurperenki kumwail en kin wia ni amwail mour rehn Krais. Okay, so, lokaiahn wai o koasoia, be joyful always, pray without ceasing, in all things, in everything give thanks, for it is the will of God. Okay, kaidehn sang iretikitik 19, e koasokoasoia kitail en dehr kaduhpaki, quench Ngehn Sarawi. Eri point me I wie kakehlakahkin kitail aio, I koasoia me tohtohn mwohn ahi souleng lao I eseier me sang ni Sunday school ahi kin iang. Ahpw I sohte mourki pwe I sohte wehwehki. I sohte wehwehki ia mwomwen ahi pahn pereperen rahn koaros pwehki ngehi serimen me tikida I sohte kin ahneki peren. Eh? Peren pak malaulau ahpw nsensuwed palilaud. So duwehte I wadek scripture, ahpw I sohte apply, sehse ia mwomwen ahi pahn momourki. Ei, kaselehlie maing ko. Okay, e pil nda pray without ceasing. Kapakap dehr uhdi. A I kin sing kapakap, I te me ese sing kapakap. Mwohn ahi ipwsapahl, I te me ese, mwein koh iang rong ahn aramas kapakap, a pein ngehi kapakap sohso. Okay, mwein kapakap en Samat me ketiket nanleng te me ese. Pwe I wadlikihala. So, duwehte, te ni memorize, eri sehse ia mwomwen ah pahn work rehi. And then in everything give thanks, sehse dahme I pil pahn kapingki. Ngehi pil kohdo mouren souleng la I pil, I wehwe, I amen. Mahsen I ese. E mihmi nan ahi mohngiong sang ni ahi tikitik. Ahpw I sohte kak mourki. Lel ni ahi mouren souleng la, e pil apwalong ie I en mourki. Kaidehk I sohte kamehlele, I kamehlele. Ahpw ia mwomwen ah pahn work. Pwe koakoahlik ieu me nda, be joyful. Pereperen ansou koaros. Medewe, se pahn kak kohsang ia pereperen. Eri point me I koasokoasoia aio me I kin kakehlakahkiong kitail. Ma kitail pahn esehla aware of Holy Spirit. Ma kitail pahn ese mweidohng Ngehn Sarawi. De tohk me kitail ipwsapahl, sohte kitail wia Ngehnen Koht. Ngehnen Koht, Ngehnen me mehlel. Ngehnen Koht, Ngehnen pwung. Ngehnen Koht, Ngehnen mour. Ngehnen Koht, Ngehnen popohl. Ngehnen Koht, Ngehnen marain. Okay, so ma kitail mweidohng Ngehnen Koht nan atail mour, ihte me kitail kak experience. Ma kitail audaudki Ngehnen Koht ansou koaros, mweidohng ih mehn rule oh reign, ih mehn wia kakaun atail mour, kahluwa atail mour. Ahi ihte ahl. Ihte ahl me koakoahlik wet kak pweida rehtail. E koasoia pereperen ansou koaros. E sohte nda, oh, ma ke lelohng ahmw nsenamwahu a ke peren. A ma ke nsensuwed a ke nsensuwed, but that's normal. Okay? Mouren souleng me audaudki Ngehn Sarawi. I koasokoasoiaier, aio I koasoia. Paliwar ieu wiawihkihda body, me kitail kikilang, keilongalahsang iei pepehm, kokohn, madamadau, soul. Keilongalahsang iei spirit. Eri kitail pahn ipwsapahl, pwehki atail spirit anahne Holy Spirit. Ngenetail kan anahne Ngehnen Koht. Ngehnen Koht anahne laud rehtail. Ia mwomwen ah pahn laud? E pahn connect. A pahn atail mohngiong, atail mour, paliwaratail kan, palingenetail kan, pahn tikitik, a Ngehnen Koht me pahn laud. A pahn laud ni ah kaun, a pahn laud ni ah kamarain, a pahn laud ni ah kamwait nan ngenetail. Okay? Nan ma kitail ipwsapahl, atail madamadau me laud, atail kokohn me laud, atail pepehm me laud, e apwal kitail en be joyful. Kitail pahn lelohngte kahpwal atail solahr mehn souleng. Kitail pahn lelohngte kahpwal atail kapwopwohnki Koht. Pwehki dah? Uduketail de soul, aramas. Ngehnen aramas me momour laud. Ahpw kaidehk Ngehnen Koht, eh? Eri, mihmi kakehlakaiong kitail pwe scripture wet de ire wet en kak work, en kak pweida nan atail mouren souleng, kitail anahnehte wadliki. It's a lifestyle. Me kitail anahne practice presence of the mwoatohn Ngehn Sarawi. Ngehn Sarawi ieiang kitail. Therefore, Ngehn Sarawi pahn wie sansal, a wie kaukaweid, a wie apwahpwalih nanpwungen pwopwoud, nanpwungen pahpa nohno seri kan, nanpwungen tohn sarawi, nanpwungen kitail oh aramas en sampah. Okay? A ihte me kitail kak experience ki, en pweida mahsanih pereperen ansou koaros. Pereperen ansou koaros. Pereperen ansou koaros. Ansou me kitail lelohng kahpwal, kitail pahn tamanda dahme Pwuhk Sarawi mahsanihki. Ansou me kitail lelohng kahpwal. Kaidehn kitail pahn lelohng kahpwal a kitail pahn manokehla. Okay? I pahn wadek nan Ipru 12. Ipru 12, ihte me I pahn kapatahiong ahi sharing en rahnwet, pwe I pick up te wasa me I uhdi aio, pwehki I men en uhdahn sink, I men en uhdahn soandi mwahu nan atail madamadau, kohdiwei nan atail mohngiong pwe en kak kaipwihdi wa. Kitail victorious. Victorious wadki, momourki mouren pweida oh powehdi. Okay? Pweida. Pweikihda kupwuren Koht, pweipweida rehtail. Eri e pahn sohte pweida ma sohte Ngehnen Koht me wie kakaun pwata, ineng pepehm, madamadau me wie lalaud, eh? Ipru 12, iretikitik 3 kohdi I men wadekohng kitail, kumwail medemedewe uwen me ketin lokolongki, oh duwen ah ketin kanengamahiong kailok me ketin alehsang rehn me dipan akan. E koasokoasoia Kaun Sises. Kitail en medewe, kitail en medewe mwahu duwen lokolok me e ketin ale, oh kanengamahiong kailok me ketin alehsang rehn me dipan akan, me dipan kei me wie kolokoloke, me dipan kei me kalohpwuwala, re dipan. Ahpw kitail kak kasawihte aktikitik, kanengamah, limpoak en atail Koht. Ih me kitail sohte kak peikasal. Lao ma kitail peikasalki me Koht poakpoake kitail, kitail sohte wehwehki the depths of his love. Kitail sohte wehwehki uwen loalen sapwellime limpoak. Eri wadek kitail laina sang ni kaweid en Ngehn Sarawi, kitail kakehr kohn me Koht limpoak, pwe ih pwihn dipan. A ih me kapikadalahng sampah. Ih me ahneki manaman koaros, e pahn ndahte padikpene arail esingek irail ong la koarusie me kolokoloke, ahpw iet e mweidala pein ih pwehki e mwahngih dahme e pahn lohpwuhkihla, pahn lohpwuhkihla komwi oh ngehi. Eri souwar pwuka me lahn kolokoloke, lahlahwe, to the point me re pil crucify de kalohpwuwala. e sohte wia mehkot, e mweidala ih. Eh? Sohn 15:13. Greatest love. Laud en kilelen limpoak, me kitail kak kasalehiong emen atail mweidala paliwaratail pwehki irail. Okay? Nda kumwail madamadau uwen me e ketin lokolongki, oh duwen ah ketin kanengamahiong kailok me e ketin alehsang rehn me dipan akan. Eri kumwail dehr mworosala nan amwail kapehd tikitikla. Ansou koaros me kitail pahn kin lelohng lokolok. Ansou koaros me kitail pahn kin lelohng duwehte unfair treatment, koh me right, koh me pwung, aramas mistreat uhk, aramas koasoia uhk, aramas kihukedi, aramas kailongkin uhk, ke wiewia me pwung. Tamanda Sises Krais. Okay, komwi oh ngehi just pala Sises Krais pwe kitail saik iang lohpwuhla. Eri, wehwehki atail kalokolok kan e pil sohte kamedek rasehng ih. Ahpw kitail en tamanda. Kitail en tamanda pwe kitail sohte idawehn pwe kitail ipwsapahl de kitail souleng. Kitail idawehn pwe kitail meironglahr. Okay, kitail kahlemengih mwekid me mourki de weidida loale pohn sampah wet. Ma kitail lelohng kahpwal, a kitail pelian seli, kitail pahn koasoia doadoahngki scripture. E mahsanih kumwail pereperen ansou koaros. Eh? So ansou me komwi oh ngehi lelohng nan mehkot, ire men kitail mwadangete koasoia, koasoiahda kansensuwed pwukan. En kitail kak ngarahk pwehki e mahsanih. Okay? E mahsanih kitail en pereperen. Emen ndaiuk de emen pein edwei ngarahk wei loale. Kitail sohte kapailoke. Kitail ngarahk, kitail ngarahkohng nan mahsen Sehdan. Kitail katamankin kitail dahme Pwuhk Sarawi mahsanih. E mahsanih, eri kumwail dehr mworosala nan amwail kapehd tikitikla. Pwe ni amwail kin uhwong dihp oh pelianda, kumwail saikinte lel ansoun mehkihla. Dahme e koasokoasoia? Dahme uhdohng kitail? Dihp de kasongosong de kansensuwed. Kitail nsensuwedla, ahpw kitail saik iang mehla. Sises Krais e nsensuwedla, e pwoula. Okay, e sohte wie nsensuwed pwe re mwamwahlki de re kaloke oh irail kapitala mwuri. Re kemehla, e pwoula. Kahrehda nsensuwedo inenen laudsang atail, kitail sohte kak compare. Eri me kahrehda kitail pahn instead of nsensuwed, especially kitail souleng me I koasokoasoiahng, kitail souleng me ipwsapahl. Okay, kitail souleng me wohwong Ngehnen Koht, mweidohng Ngehnen Koht en reveal power of God. En kasalehda manaman en Koht. Pwe ih manaman en Koht en ma kitail kak momourki dahme Pwuhk Sarawi mahsanih. Diren aramas wadwadek Pwuhk Sarawi, oh sohte kak peikiong pwehki sohte men peikiong, sohte men mweidohng kehlapen Ngehn Sarawi en kasalehda ih nan atail wiewia kan, eh? Aramas kailongkin kitail, kitail kailongkin irail. Aramas wie me suwedohng kitail, kitail wie me suwedohng irail. Okay? Tamataman Sises mahsanih, Madiu 5:20 mwo. Mahsanih soang da ieu me atail wiewia kan pahn sipelohki ahn Parisi kan. Okay? Ahpw kitail pahn men atail wiewia kan sipala. Atail wiewia kan pahn sipala aramas koaros me sohte Ngehnen Koht mihmi rehrail. Pwehki Kaun Sises pwoula pwe en ketikihong komwi oh ngehi Ngehn Sarawi pwe kitail en kak peikiong kupwuren Koht. Ansou me kitail peikiong kupwuren Koht nan mesen aramas, kitail unfair. A mwohn silangin Koht e wie lopwolop. E welcome. E ese ia uwen omw suffer, ia uwen omw lokolongki mware pohn sampah wet. Pwehki e mahsaniher me kitail pahn lokolongki. Aramas pahn kailongkin uhk nan Sohn 15:18 lel 20. Aramas pahn kailongkin uhk pwe re kailongkin ioier. Me kahrehda kitail pahn kilang aramas koaros me kailongkin komwi, re kailongki Sises. Okay? E mahsanih, kailongki kaidehk kitail pein edohng ape, kailongki wadki sapeikiong, eh? Pwe pein Sises mahsanih ma ke peikiong ie, ke poakepoake ie. Kilelen atail limpoak ong Kauno, atail peikiong ih. Kaidehsang e mahsanih, pwe ni amwail kin uhwong dihp oh pelianda, kumwail saikinte lel ansoun mehkihla. Ia duwe, kumwail manokelahr mahsen en kakehlaka nan kapehdamwail kan, me Koht ketin mahsanihong kumwail nin duwen sapwellime seri? Koht mahsanih, nei kompoake, ke dehr pohnsehse. Okay, kaidehsang e mahsanih, nei kompoake, ke dehr pohnsehse. Ni Koht ah kin ketin kapwungukala. A ke dehr nan kapehd tikitikihla sapwellime kapwung, pwe Kauno kin ketin kapwungala me kin ketin loalloale, oh kin ketin kaloke seri koaros me ketin sapwellimaniki. Okay, kaloke, ni mahsen en Pohnpei mahsanih kaloke. Ni mahsen en wai o kaidehk kaloke. Okay, kaloke pahn rasehng punish ape, kaloke. Okay, a mahsen en wai o mahsanih discipline. Discipline duwehte kasukuhli. Koht kin kasukuhli irail akan me sapwellime. Okay, so tehtehn wasahn wadawad koasoia kaloke. I sohte kamehlele me ih me mean Kauno kaloke kitail. Kahrehda kitail kin lelohng me kitail, oh, Kauno mwohl pai. E kohdohng ie ien soumwahu. Soumwahu kohsang rehn tepel. A ma pil Kauno mweidohng kitail en soumwahu, e sohte kaloke kitail, e kaskasukuhli kitail. E men ale atail attention. Okay, koasokoasoia rahn teio. Ansou me I ahpwte souleng kapw, soumwahu pahn lel ie atail kapakap. A ma sohte mwahula, I condemn ie. Okay, ngehn saut. Pwehki ahi sehse mahsen en Koht, e kin pitih ie seli, ahi pil kamehlele. Condemn duwehte kilangdiong uhk, kilangdiong ahmw pwoson. Medemedewe me Koht mwohl pahmw, ngilen tepel mwo kan. Okay, ansou me I esalahr, ansou me I soumwahu, mas mie iapwal en soumwahu rahn pwukat. Pwehki pahn medek te wasa kisai doakohng nda, I sik uhk, I keriei uhk, se me mweidohng uhk ken doakohng ie, I koasokoasoia tepel. Kahrehda e sohte kin mihmi werei. I kalapw experience instant healing nan paliwerei, mehlel me pid medek. Okay? Palahsang aio, ia, aio, oh Sunday o, Saturday o. Saturday o, I share ong me pwopwoud. Eri I wie kapakap nan Zoom, I wie kapakap weite, mwohn ahi pahn nda amen, a duwehte nan kapehde struck with strong pain, medek ieu toutoudihdo nan adio. A I mi pohn Zoom, koaros wie kapakap, ngehi wie kapakap, ni ahi pahn close-ihdi o, I sehse ma mie me rong, Kauno karonge, ahpw nda, I padok uhk pahn, ke kohsang ia doahke ie. Ihte, a pahn tipw ansouo. Eri kiht nek ngehi pil doulahr, I manokehla me, that's an instant healing of God just done. Pwehki dah, I manokehla pwe e kalapw wiawi. Ngehi e wialahr lifestyle ieu, me ma wasa kis nan paliwerei medek I kin doahkehte kaus ngehn saut. Okay? I kin doahkehte, ngehi pein doahke ia pwehki Pwuhk Sarawi mahsanih, ma mie me soumwahu pil pohn powe kapakapki, so ma I soumwahu, I kapakapkin ie. Okay, kakehlaka kitail. Okay, kitail pahn kohwei doahke seli me teikan kapakapki, a kitail sohte kak doahke kitail kapakapki, doahke kitail kapakapki. Wasa me medek. Okay? Ni ah mahsanih e kihong kitailehr pwung, pwungen dah? Pwungen kaunda doadoahk en imwintihti. Ngehi kin ansou koaros ahi madamadau, ke kohsang ia doahke ie, I koasokoasoia ngehn saut. Ihs me mweidohng uhk en, okay, dahme ke kadarodohng ie, medek en I katip met, I kauwehla, sohte manaman en atail kapakap. Okay, ma komw sohte kamehlele ie, exercise. Alasang, wia, a pahn mie lipwo, ma kitail pwoson. So go back to dahme I wie koasokoasoia, wereilahr, I sohte taman, wereilahr I soumwahu ape, sohte taman. Ahpw ansou me I alehdier kaudiahl pahn kahpwal kin kohdohn wiawi kitail, I solahr pil kapakap nda, Maing Koht ketikihwei ia soumwahu ape. Okay? Ansou me I soumwahu I kin nda Maing Koht. Pwehki I kin tamanda Job, eh? Job. Sehdan soh nda, komw me perepere. Ma komw kihsang lokaiahn wai o me, ese, edge, duwehte men pere, dahme e kidikidimki ah mouro, a pahn doahke. So Kauno nda, okay. Duwehte Kauno mweidohng Sehdan en doahke Job. Kauno me mweidohng. Kahrehda nan ahi madamadau, sohte ngehn saut kak doahkehkin ia soumwahu. A ma I pein soumwahu, Kauno me mweidohng. So I ndinda me I solahr kapakapki, oh Maing Koht, kamwahwihala. Ma soumwahu lel ie, I kin nda, dahme sapwung, dahme I wiahda. Duwehte I ale soumwahu ngehi kasawihki ahi mour. A ma sohte, pwe Ngehn Sarawi pahn kasalehiong kitail dahme kitail wiahda. Dahme kitail nda, dahme kitail kang, dahme kitail wiahda, me kitail sohte kak sosoumwahu mwahl. Nge tamataman, I koasokoasoiong kitail me ipwsapahl, kitail sohte kak sosoumwahu mwahl, pwehki ntahn Sises kidimw kitail. E perei kitail. Hallelujah. Glory to God. Rashandala malakanda. So, pwurodohng ahi point me I men nda I pahn wadekadihte, pwe kohkohwei oh dohlasang. E nda nei kompoakepahi, kompoake, ke dehr pohnsehse, ni Koht ah kin ketin kapwungukala. Oh dehr nan kapehd tikitikla, pwehki kapwung. Pwe Kauno kin ketin kapwungala me kin ketin loalloale. Okay? Loalloale komwi oh ngehi, ih me ketin kapkapwung kitaila, e wie doadoahngki atail kahpwal akan, pwehn kapwung kitaila. E kin ketin kaloke seri koaros me e kin ketin sapwellimaniki. Okay? So, mahsen en Pohnpei koasoia kaloke, mahsen en wai o koasoia discipline. So, discipline weksang kaloke. Discipline wadki panawih, train, kakairada, kapwung. Kapwung oh kaloke wekpeseng. Okay, pwehki ansou me kitail lelohng kahpwal, a kitail kapwungki atail mour, dahme I wiahda, dahme oalohda, a wiawi. Oh Maing Koht, I sapwungala, mahk, repent. Okay, Kauno kin kapwung kitail. A ma kitail pahn kang kapwungpwung, kitail pahn soangen kapwtakaito ieu oh mehla. A ma kitail pahn men kapwungpwung, a kitail pahn mwahngih me kahpwal koaros me mweidohng en kohdo nan atail mour, nan atail mwomwohdiso kan, nan atail government, nan atail wasahn doadoahk kan, nan atail pwopwoud, sohte lipilipil. Dahme kitail face in life, ma kitail in relationship with God, kitail pahn tamanda mie power en Ngehn Sarawi. I sohte kelkelehpw nan dahme I mihmi loale. Eri dah kitail pahn wia? Kapwaiada dahme e mahsanih. Be joyful, prayer always, in all things give thanks. Okay? Ni ansou me kitail direki Ngehn Sarawi, a ih kitail pahn tamanda nan kapwungpwung koaros, lokaiahn wai o nda chastise. Chastise duwehte mehkot me Kauno doadoahngki pwehn wiahi kitail. Eri wiawi o kaidehk mehkot me kansenamwahu de mehkot me tikitik, mehkot me ke pahn longki, mehkot me ke pahn medengki, pwe ken learn from. Eh? So I kamehlele me kitail, ngehi diren ahi testimony, pwehki kapwtakai, I stubborn, I mohngiong koakoaluwak. So Kauno anahne panawih ni ahl tohto, ki kahpwal. Me ekei pak duwehte I popohr, sarohdi. Eh? Lelohng kahpwal. Ahpw ansou koaros lelohng kahpwal, Mweidohng, ih kahpwalo me chastise, ih kahpwalo me Kauno doadoahngki. Pwe ehu lokaiahn nda purge. Purge duwehte, ia kita unsek en kita. Kahpwalo me Kauno pwusingkihda, ariekihda, wiahki atail mour. Sehse parak iwe ni Pohnpei pwehn sansal mwahu. A pwehn. Okay? Kilang, Kaun Sises, ia chastisement me kohduruwen pohn cross. E sohte anahne pil chastise ahpw pwehki, e sohte anahne. Ahpw wia mwo nan dewemwi oh nan dewei. Chastise duwehte lokolok, weirek me lelohngo. Ahmw oh ahi, sapwellimomwi oh ahi tungoal. Kauno mweidohng chastisement en kohla pohn Sises Krais. Okay? Me kahrehda ansou koaros me ke lelohng lokolok. Ire mendahte praying your way out. Ire mendahte wie kapakapki shortcut. Kitail pahn shortcut ah Kauno pahn koasoia prune us. Kauno pahn koasoia trim us. Kitail wadekehr. Kauno kin panawih, Kauno kin kapwung, Kauno kin wia, Kauno kin discipline, Kauno kin train, Kauno kin change irail akan me sapwellime. Kitail kak kasawih atail mour ma kitail sapwellimen Koht de soh. Ma kitail sapwellimen Koht, kitail pahn kohdo pahn kahpwal. Atail kahpwal ko pahn wiahi kitail. Pwe kitail en mwahula. Pwe kitail en karanihla Koht. Ma kaidehk sapwellimen Koht kitail, kahpwal ko pahn kohdohng kaweid kitailla. Okay? Pil duwehte ma kitail pahn kilangwei nan sampah. Okay, I kin nda, dahme aramas kan me sehse Koht, re pweida oh riak kitail me sehse Koht, kitail sohte pweida. Komwi me mwahngih ia mwomwen omw sosohng pweida. Ahpw unsakin mour me Sises kihong kitail, kitail pweida ni paliwar, ni palingehn, ni palingehn. Body, soul and spirit. Body, soul and spirit, or right relationship with God, right relationship with people. Eh? Pweida sohte mihmi ni mwohni, mwohni sohte wada. Nan sampah wet me mie wada pwe ih me kitail mourki. A mwohni sohte kak pwain kitailla nanleng kahrehda, kepwehn sampah sohte kak pwain kitailla nanleng, sohte mwohni, sohte kepwe kak kihdohng kitail popohl. Ih pweidahn audaudkihda Ngehn Sarawi. Ih pweidahn mweidohng Ngehn Sarawi men wie kaukaweid atail mour pwe ma soh, kitail pahn mihmi nan poangoten. Kitail sohte kak rise above. Kitail sohte kak mihmi powe pohn kahpwal. Ngehn Sarawi me kin kihong kitail mihmi powe pohn kahpwal, me ke kak kapwaiekihda 1 Thessalonians 5:16 to 19. Okay? E koasokoasoiaiong kitail duwen kitail en pereperen. Eri ma kitail sohte audaudki Ngehn Sarawi, kahpwal pahn lel kitail, kitail souleng de kitail, ni atail souleng kitail audaudki Ngehn Sarawi, ahpw ma kitail pahn sehse mweidohng Ngehn Sarawi en comfort kitail, kitail dehr mwekid seli, dehr men peiseli, akamai, ahpw nan kahpwal, kitail go through it. Kahpwalo pahn kakehlaka kitailla. Atail pwoson pahn koaida. Okay, pwehki atail kaperenda Koht, atail limpoak ong Koht pahn laudla. Kilang, kahpwal kin kaipwidiong kitail limpoak ong Koht. Mwo, kaidehk limpoak ong Koht, Koht poakohng kitailehr. Atail limpoak ong ih. Atail kamehlelehla ih. Pwehki kitail kohn. Kitail kohn Koht through dahme kitail go through. A ma kahpwal lel kitailla, kitail sohpeila, kitail pil peren, oh sohte mehkot me pid sang rehn Koht keirda rehtail pwe kitail sohte mweidohng Kauno en wiahi kitail nan dahme kitail go through. Ih ahpw kitail wadek nan Ipru 12:5:6. Kauno kin panawih, Kauno kin wia, Kauno kin discipline, kasukuhli, kaweid sapwellime kan, irail me sapwellime. Eri kapwurehla ke kak medemedewe, lahpo sehse Koht ah pweida, lahpo sehse Koht ah pweida. Eh? Kitail kilkilenglahng, oh, e sohte lelohng kahpwal, ngehi lelohng kahpwal. Oh, diren nah mwohni, ngehi sohte nei mwohni. Ahneki kitail madamadau, ngehi ansou me rahn teio I ahneki sang madamadau, Kauno kasalehiong ie. Kaidehk nei irail. Irail akan me ke kilang me re kaidehn mwamwahl ni sampah wet, kaidehn neirail. Okay? Kahrehda kesempwal kitail dehr manokehla. Ihs Kaun Sises me kitail experience-ehr. Peren, popohl, mour me kihong komwi oh ngehi, kitail sohte kak diar likin ih nan sampah wet. Okay, Keieun Deselonika 5:16 lel 19, wadekehr ma I pahn pil ehute wadek, kumwail pereperen ansou koaros, poadidiong kapakap ni ansou koaros, me I pil koasokoasoia Ngehn Sarawi kelehpw kak wia kapakap. Kitail sohte kak. Kahrehda aramas me ipwsapahl, katamankin kitail Ngehn Sarawi kin wia kapakap loalatail. Ngehn Sarawi kin pil wia kapakap kin kitail. Ansou me kitail kapakap, Ngehn Sarawi pil sewesehiong kitail, kitail en ese dahme kitail en kapakapki. So kitail anahne kapakap ansou koaros. Kapakap me duwehte ke aware of God's presence. My house is a house of prayer. Okay? Tehnpasei iei wasahn kapakap. Pwehki atail ipwsapahl, Ngehn Sarawi mihmi rehtail, e kin men kapakap. So kitail pahn, ma kitail sohte koasokoasoiong aramas, sohte koasokoasoiong Koht. Okay, ma kitail run out of words, ma solahr atail koasoi, kitail pahn ese me mie Ngehn Sarawi oh mie religion. Religion duwehte kitail koasoanehdier atail kuloak en kapakap oh dahme kitail pahn nda mwahuer. A dahme I ndinda, kapakap en Ngehn Sarawi e ansou koaros. E ansou koaros. Kitail wonohn pohn peh, kitail loslosong pwongih Koht, kitail wia kapakap. Kitail poadpeseng, kitail pidoi, kitail wasa koaros kitail mie, ma kitail aware of presence of God. A kitail pahn tamataman me kitail song kapakap. Ke wie doadoahk, ke wie kapakap, lahpo, dahme I ndinda nan, so, koasokoasoiong Ngehn Sarawi. Okay? Ansou koaros. Atail madamadau en wia madamadau oh Kauno. Ngehi sohte kin wia. I sohte kin wia mahs. Sohte I kin kohla sarawi, I sohte kin wia mahs, I sohte kin pil madamadau oh Koht ape. Ahpw sang ni ansou me kaunopada ipwidi, ni pwoun en rahn I kin madamadau. Madamadau Kauno, madamadau dahme kupwuren Koht. Okay, madamadau sapwellime mahsen. Kitail en aware of his presence nan atail mour. Aware of what? Ke pohnese. Pohnese me ke sohte kak tangasang Koht. Pohnese me ke wialahr tehnpas me Ngehn Sarawi wie kapakap loale. I men ndahki pray without ceasing. Komwi oh ngehi pahn kapakap en lokaia, kitail uhdi pwe paliwaratail kak pwangadahr, a Ngehnen Koht me miniminiong ngehnatail kak pahn wie kapakap. E kin wie kapakap, I men ndahki pray without ceasing. Pohnese me Ngehn Sarawi kin wie kapakap. Pwe iei met, kitail en, okay. Keidahla 18, kumwail kasapahl kalahngan ong Koht ni mehkoaros. Kasapahl kalahngan ong Koht ni mehkoaros, wadki mehkoaros. Ma pil kansenamwahu, kansensuwed, kasapahl kalahngan. Ma kitail peren, kitail sohte peren, kasapahl kalahngan. Me kahrehda souleng, souleng me sohte ong Ngehn Sarawi, re kin mwomwen iahk, re mwomwen pweipwei. Mwomwen pweipwei nan mwohn aramas teikan me normal. Pwehki mie omw kahpwal a ke kak peren. Mie omw nsensuwed a ke kak sohte nohk iangedihla me duwehte imwin sampah wiawiher ape. Okay? Pwehki mie soangen peren oh popohl ehu, mie soangen kehlail ehu kohsang rehn Ngehn Sarawi, mihmi pohn atail mohngiong ma kitail mweidohng. E mahsanih, 19, kumwail dehr kakundi kisiniei en Ngehn Sarawi rehmwail. Okay? Kumwail dehr kakundi kisiniei, eri ih me I koasokoasoiahki. Kitail me pahn kakunla umpwulen Ngehn Sarawi nan atail mohngiong, mwurin atail ipwsapahl, ma kahpwal leledo a kitail sohte idek rehn Koht. Dah komwi wia? Dahme ahi lesson? Eh? Ahpw kahpwal leledo a kitail mwahiei, kitail kangalahr iang souleng, a kitail complain. Okay? Kitail pahn enjoy this walk in the midst of kahpwal ma kitail tohk Koht. Okay, pwe kitail pahn tamanda sapwellime inou kan, ni ansou wet a pahn mie ketingpe. A pahn mie atail testimony. So nda, kitail dehr kakundi. So kitail pahn Pereperen ansou koaros kitail mweidohng. What? Ngehi nan ahi mwahliel, what come what may. Sohte lipilipil dahme kohdo rehi, komwi wia atail Koht. Sohte lipilipil. Okay, I pak tepelki nan ahi mwahliel. Ahi kin ndahng, song. Okay? Ma pahn ahi mwahliel, a ma ahmw pwoudo mehla. A ma I kihsang omw seri ko. Mehlel I kin adak. Ahi kin nda song. Song pwe sohte wadek. Okay? Sohte mehkot ieu me ke pahn song me pahn kihsang ie ahi Koht. Kitail sohte pahn, ei, masak, ei, masak, ma, ei, masak. Kitail pil rongorong Sohp. Dahme kin masamasak, nan seri ko kin wie pereperen sampah, wiewia arail party ape. A masamasak re de mehla. Ih kin wiewia meirong, wiewia kapakap, pwe nan seri ko de mehla. Eri dahme masako ih me lelohng. Ahpw pwehki e loalopwoat, Kauno kapwurehiong double soahng koaros me luhsang. Amen? Kitail dehr masak. Sehdan pahn pil pitihki kitail seli, ndaiong en song. Mwo ma komw poakohng Koht, ndaiong en song. Ngehi kin ndaiong en song. Song koaros, ahmw song koaros, e sohte pahn kihsang ie ahi poakohng Koht. Why? I taste him and I see. Ih kesempwal en kin ese. Ke sohte mourlahte pwe lahpo men padahkohng uhk. Komw mourla, komw wekila, oh mie omw kadehde. Kauno pwarohng uhk. Ngehi kilang e kaudiahlapan judgment. Kadeik, rahn en kadeiko. Ngehi rongehr ngilen nan hell. So soang da ieu me tepel pahn doadoahngki pwe ngodohn pirapa pwoson. I kin noh sapwungala wiahda dihp. Sohte nda me sohte dipei. I kin noh wiahda dihp, peki mahkki dipei kan. Ahpw ngehi sehla pwoson rehn Koht oh ahi limpoakohng ih soh. I esehier me Koht real. Eh? Kaidehk kitail pwehki wadwadek, I experience, I kohnehr. Ih kesempwal en. Ma komw saik mweidohng Sises ahmw mour, de komw pil mweidohngehr, ahpw saik mweidohng en rule oh reign. Kahpwal pahn lelohng kitail, kawehkitailla, kitail pil sehse me Ngehn Sarawi kapakap, kitail sehse me Ngehn Sarawi iang kitail seli wasa koaros. Okay? In everything give thanks, oh koasoakoasoia 19, kitail en dehr kakundi kisiniei. Okay? Mahsanih, kumwail dehr kakundi kisiniei en Ngehn Sarawi rehmwail. Kitail me pahn kakundi ni atail sohla peren. Me kahrehda ieremen, omw kahpwal en pirapa omw peren me Koht kihwei. Omw peren mihmi nan right standing with God through the blood of Jesus. Okay? E sohte mihmi nan koulape. Kilang, okay, ngehn sawas kin pitikitail. Uhdahn ih attitude nan atail kin praise and worship, kitail en ese kapinga Koht ansou koaros. Eh? Ansou kapinga Koht ansou koaros e pahn kolokolohng kitail right position of our heart before God. Ansou koaros. Kitail en pil men kapakap. Kitail en kapakapinga Koht ansou koaros. What come, what may, kihong Koht kaping. Umpwulin Ngehnen Koht wie ieias rehtail. Pwe ih me wie doadoahk, kaidehn kitail, de kaidehk soahng kan me kitail lelelong. Amen. Praise God. Kalahngan en Koht, kalahngan en kupwuramwail. Ih wasa me I men wadohng kitail menseng, kitail en tamataman kahpwal me ke lelohng en, Kauno wie doadoahngki pwe komwi sapwellime. Ma komwi ipwsapahl, komwi sapwellime. A ma komw saik mweidohng Sises Krais omw mohngiong, a komw lelohng kahpwal, werweriong Koht. E mweidohng pwe kitail en werweriong Koht, kitail en sohpeilahng Koht. Okay? Hallelujah. Praise God, eh? Kalahngan en Kauno pohn amwail mour, Kauno en ketin kapaiada atail rahn, kitail kohkohseli nan marain en rahnwet. Kasik soahng koaros pahn kohdo. Ahpw kitail en kasukuhlsang. Kitail en tohnki Koht atail mour. Mweidohng ih en panawih kitail nan ahl koaros, pwe kitail rongehr. Kauno kin panawih kaidehk kaloke. Kauno kin train ih. Okay? Ihs me sapwellime. Koaros me kin men go through sapwellimen Koht discipline, re kin keirda, re kin kehlailla, re kin pwosonla, arail limpoak ong Koht kin laudla. Koaros me kin kak go through, re pahn kesehla arail pwoson, re pahn likidmeliehla Kauno. Amen. Iei kapakap, kitail pahn rong oh tamataman. Ma kitail pil koasoier, kalahngan kihong Koht, kitail pil kak pil ehu kapwurehda oh pil share wasahn kataman pwukat pwehki mahsen en Koht e momour. So kitail anahne kamour nan atail momour. Kalahngan oh kaselehlie.